August 11 market update. So אונזער sheet בלייבט די זעלבע ווי נעכטן, ס'האט זיך גארנישט גע changed. The hourly is up אויף SPY און the weekly איז געווארן אין א megaphone pattern. BTC האבן מיר אונז נעכטן נישט געוואוסט קלאר, but for now לאמיר אונז עס לאמיר עס אויף די hourly uptrend, ווייל ס'האט ארויסגעבראכן, so ס'איז דא א שטיקל מהלך אז ס'איז up. But ס'איז נישט קיין שיינע uptrend אזוי ווי נארמאל. For now, ווילאנג ס'מאכט higher highs גייען מיר עס לאזן up. However, ס'האלט אין איין consolidate'ן נאך יעדע breakout. So אונז גייען מיר דאס זען אויף די chart. לאמיר גיין זען וואס טוט זיך מיט די charts. So the SPY hourly האט היינט ארויפגעגעפט און איז אריינגעקומען צוריק אין די moving averages. So, אונז גייען מיר measure'ן צו ס'איז healthy based אויף די איין move. פון אונטן ביז אויבן, עס איז אריינגעקומען פונקט אין די פלאץ וואו ס'קען נאך ווערן גערופן א bull flag. So אויב פון דא דרייט ער זיך ארום, איז די possibility פאר א bull flag זייער גרויס. אויב גייט ער אריינקומען מער פון 50%, הייבט זיך אן צו shift'ן די odds. קען זיין continuation, עס קען זיין א EQ. און ווי מער ס'קומט אריין, change זיך די odds, אז ס'זאל basically fail און מאכן א lower high און נאכדעם lower low eventually. So, ווילאנג די SPY hourly chart איז up, זענען מיר אונז bullish, as usual. לאמיר זען די daily chart. די daily chart קוקט אויס אביסל toppy. די candle זעט אויס, ס'איז נישט וואס מען וויל זען, ווען ס'איז דא נאך א breakout. נעכטן איז געווען א שיינע breakout, היינט האט מען ווייטער ארויפגעגעפט. But אזא candle איז א recipe פאר א top. So, מען קען צוריקקוקן און זען אז יעדעס מאל וואס איז געווארן created א top, קען עס אויס, קוקט עס אויס אזוי. און פונקט אזוי ווי ביי די bottom איז געוועזן fear די גרעסטע, און יעצט איז געוועזן די euphoria די גרעסטע. מ'האט מענטשן זענען אריינגעקומען צו פרי, wow, אלעס פארט, but למעשה, דאס איז א recipe פאר א top. ווייל ווער קויפט אויף די levels? איינער וואס האט געוואטשט די daily זיך ארומדרייען, און ער האט געוואלט מיטפארן מיט די bounce, און נישט אריינגעגאנגען דא אויבן, ער איז אריינגעגאנגען אונטן. ווער ס'גייט אריין דא איז נישט קיין קלוגע money, ס'הייסט dumb money. So dumb money ווערט usually געפאנישט אין די market. So אונז try מיר נישט צו swing'ען קיין positions ווען מ'גייט אריין דא אויבן. ס'איז נאר quick day trades אדער scalps ווען ס'ווערט exhausted און ס'איז נאך אלץ דא possibilities אז די hourly זאל מאכן א higher low, וואס יעצט איז דאס די case נאך, ס'קען נאך זיין א hourly higher low, דעמאלטס קען מען אריינגיין פאר quick trades, but צו אריינגיין דא פאר א longer term swing just doesn't make any sense. So ביזדערווייל איז נאך אלעס healthy, אונז גייען מיר וויסן אויב דאס איז א פראבלעם, אויב ברעכט מען די אייערנעכטיגע candle, אויב קומט, מיינט צו זאגן אז מ'קומט אריין, נישט דאס, די אייערנעכטיגע candle, די נעכטיגע candle, אויב מען ברעכט מארגן די נעכטיגע candle, דעמאלטס איז מען שוין אריינגעקומען צו steep אז די hourly הייבט שוין אן אויסצוקוקן unhealthy, אדער טאמער מארגן bounce'ט מען און מען מאכט א lower low. So אויב מארגן גייט עס זיך עפענען אדער העכער אדער ווי ס'איז, און נישט קענען ארויסברעכן און נאכדעם אראפקומען, דעמאלטס האבן מיר יעצט א קלארע hourly downtrend. און א hourly downtrend נאכדעם וואס ס'איז אזוי exhausted אויף די daily צו די upside, איז א recipe פאר א local top. די weekly קוקט יעצט אויס ready צו change'ן זיין weekly trend, אזוי ווי אונז האבן גערעדט, so אונז גייען מיר watch'ן as soon as the daily ווערט פארלוירן, גייען מיר אונז אנפאנגען צו watch'ן די weekly. לאמיר זען די futures chart. די futures chart, די daily candle קוקט אויך אויס ס'איז נאך גרין, ווייל ס'האט זיך געעפנט פריער, but די wick on top איז נישט קיין שיינע candle וואס די bulls ווילן זען עכט, ווייל דאס ווייזט אז די bears האבן צוריק געפושט די צווייטע האלב טאג, which דא קען מען עס זען. לאמיר change'ן די 4 hour. So די 4 hour איז דערווייל נאך אלץ up, און again די זעלבע זאך, אויב overnight confirm'ט מען א lower low, דעמאלטס גייען מיר זיין down אויף די 4 hour chart, און. אונז וויל מיר זען during trading hours, but the point is, אז אונז וויל מיר אנהאלטן די low, ס'איז אריינגעקומען פונקט דארטן ווי ס'דארף זיין ביי די moving averages, און מער פון דעם גייט אנפאנגען צו זיין א red flag. די pivot דא רעכן איך נישט, דאס איז צו brief און ס'איז נאך געוועזן נישט אין trading hours. So לאמיר זען, יעצט וויל איך אריינקוקן אויך אין די Qs, ווייל מענטשן האבן געפרעגט וועגן די Qs, און עכט איז important אויך צו קענען, אויב וויל מען עכט פארשטיין די market, דארף מען אונז קענען אויך זען sectors, ווייל SPY איז צוזאמגעשטעלט פון א פאר sectors. So, די Qs האבן געוועזן weaker פון די market, און מען קען זען ווי ער איז שוין א ביסל נידריגער אריינגעקומען, אונטער די moving averages. XLF איז אסאך שטערקער, מען קען זען דא ווי ס'זעט אויס עכט ווי א flag. און דאס איז דער חילוק וואס אונז try מיר אלץ צו gauge ן. So SPY איז אין the middle, ער איז פונקט דארטן ווי ער דארף צו זיין. XLF איז אסאך מער bullish, ער האט געמאכט אזוי ווי איין pivotal, נאך איינס געבראכן, גלייך גע bounced, וואס דאס איז typical flag, וואס דאס קוקט אויס. עס קען אפילו נעמען א ביסל לענגער און reach ן the moving average, but נאך אלץ איז עס healthy. אין די Qs קען מען זען ווי ער הייבט אן צו פארלירן די support. So ער קען עס נאך אלץ מאכן, ער קען נאך אלץ העלפן, אויב bounced ער מארגן, קען ער נאך אלץ העלפן SPY צו מאכן א נייע high. But אונז וויל מיר זען די Qs bounce ן צו קענען זאגן א SPY bounce, ווייל די Qs האט גע lead the way to the downside און עס האט גע lead to the upside. יעצט הייבט אן XLF א ביסל איבערצונעמען the bullish momentum. So ס'איז דא sector rotation. יעצט, דער אמת איז אז אויב XLF וועט זיך האלטן און מאכן נייע highs, אפילו די Qs וועט consolidate ן, וועט לכאורה SPY נישט האבן צופיל downside. טאמער אבער מארגן הייבט אן ביידע, סיי די Qs און סיי XLF, צו consolidate ן און מאכן hourly downtrends, דעמאלטס גייט SPY לכאורה האבן א local daily tap in for now. So, לאמיר געבן א קוק אויף the Qs daily chart. The Qs daily chart האט א קלארע pivot level, so ער דארף דאס אנהאלטן in order צו זאגן אז the weekly bounce. און עס קען אויך זיין א weekly tap. דא האב איך נאר א trend line פון פארדעם, א weekly trend line וואס קען זיין ער גייט עס respect ן. מיר זען, I'm just watching this, but איך קוק אויף horizontal price levels. So ווי לאנג the daily is intact, דעמאלטס bounce the weekly. אין די hourly האבן מיר שוין געזען אז ער נאך אלץ up, ער קומט straight פון אונטן, so אויב מארגן פארט ער ווייטער, obviously דעמאלטס גייט אלעס ווייטער אן. און לאמיר גיין זען XLF. So XLF איז געוועזן שוואכער אנהייב, יעצט האט ער אויפגע pick ט מער steam די לעצטע וואך, און ער האט נאך נישט געבראכן זיין weekly resistance. ער קומט straight פון א lower low actually. אויף די daily קען מען זען, soon as ער געמאכט דעם pivot, האט ער אנגעפאנגען ארויף צו gap ן און אנפאנגען צו פארן. און די candle, אויב ברעכט מען מארגן די low, דעמאלטס איז עס אויך לכאורה א daily tap in. Unless אז מען ברעכט עס just א ביסל און מען האט נישט קיין follow through. So, מענטשן האבן געפרעגט א question וועגן RSI. RSI איז א indicator וואס איך נוץ, אסאך אירע נוצן עס actually, און איך trade נישט ווייל די RSI זאגט מיר, but ס'זאגט ווען די daily approached levels וואס אדער עס לוינט זיך נישט צו גיין long דארטן, אדער עס לוינט זיך נישט צו גיין short, און עס קען אויך העלפן אז אויב ס'איז דא א setup ווען די RSI get an indication of exhaustion אויף איין זייט, plus א setup קען עס העלפן. So, SPY זעה איך נאך נישט אז ס'איז actually overbought אויף the daily, ווייל ס'איז יעצט 67, but the futures איז יא אנגעקומען היינט צו 70. ס'איז יעצט 69, 72, עס מיינט עס קען נאך פארן, but ס'איז basically נענטער ווי ווייטער צו א top, the most likely scenario. און XLF, וואס איז יא זייער bullish, איז שוין actually אנגעקומען העכער 70 היינט, מען קען זען עס האט ארויסגע peak ט א ביסל. און די Qs האט actually שוין אנגעפאנגען א ביסל צו consolidate ן אויף די RSI. But RSI פשוט, וואס איך וויל מסביר זיין איז אז RSI איז indication אז ווען צופיל מענטשן האבן עס געקויפט, דעמאלטס איז עס העכער 70, און ס'איז א general גוטע rule אז העכער 70 גייט מען נישט long און אונטער 30 גייט מען נישט short. און פארשטייט זיך, ס'ווענדט זיך ווי וואס מען רעדט. איינער וואס trade short term מוז קוקן אויף hourly און 5 minute RSI. איינער וואס trade longer term דארף קוקן אויף daily און weekly. So אונז approach מיר א area וואס the risk to reward צו גיין long אויף the daily is definitely נישט דא. So I just wanted to get this out, אז מענטשן זאלן וויסן אז the weekly האט געבראכן מיינט נישט אז מען דארף יעצט גיין all in. לאמיר זען BTC. BTC קען מען זען האט ארויסגעבראכן אויף די daily, ארויסגעפיקט, און ביז דערווייל איז די, לאמיר change the 4 hour, ביז דערווייל די 4 hour קען נאך technically זיין up, און אונז האמיר געהאט דא א שטיקל pivot, so ס'איז זייער שווער געוועזן צו gauge ן וואס דאס איז, but אונז גייען מיר just for clarity קוקן, אזוי ווי דאס איז איין move, דאס איז די צווייטע, און דאס איז די uptrend. און איך האלט אויך א אויג אויף די ביסל expanding formation וואס איז דא. But למעשה, נאכן ארויספיקן האלט ער אין איין consolidate ן. So אויב פארלירט ער דא די downtrend, גייען מיר אונז ווייטער זאגן אז וויבאלד ס'איז דא confluence, און איך האלט עס אין איין זאגן, but דאס איז נאך אלץ the case, but דא confluence פון weekly resistance, daily exhaustion צו די bulls, וואו מען זעט, ס'איז אין א wedge pattern און האלט אין איין ארויסברעכן און נישט קענען צופיל פארן ווייטער. און די hourly, ווען ער גייט עס פארלירן, וועט עס definitely זיין אויך אן indication אז דאס איז the case. But for now מוז ער אנהאלטן די low פון דא, which is 22,676. און אונז גייען מיר עס watch ן, זען וואס ס'טוט פון דא און ווייטער. ETH איז אסאך מער bullish, so ס'איז אסאך מער healthy. But אויב טאמער BTC גייט צוריקציען, צוריקפאלן, דעמאלטס קען מען expect ן ETH זאל follow ן. און לאמיר זען וואס טוט זיך נעקסטע וואך. מארגן וועט מען נישט update ן. Any questions is appreciated אריינצושיקן. נאך איין question וואס מ'האט געפרעגט, מ'האט געפרעגט צו איך האלט אז ס'איז נאך אלץ אויף א downtrend. איך מיין אז די question איז געוועזן אויף SPY, ס'איז אויף א downtrend, so איך גיי יעצט ענטפערן, ס'ווענדט זיך וועלכע time frame. יעצט האבן מיר דא א sheet, ס'ווענדט זיך וועלכע time frame. די monthly האב איך נישט דא, but the monthly is clearly נאך down. One month is clearly נאך down. ס'איז דא high, the low, high and lower low. Anything אונטער די pivot high is a lower high of the monthly, which is 462.07. And so the monthly is down, the weekly, we'll get to the weekly. The weekly is נאך מער down, ווייל ס'איז שוין געבראכן the pivot, but ס'איז נאך נישט up, so it's in between, ס'איז אין א megaphone pattern, און אונז ווילן מיר זען קלארע healthy consolidation of the weekly און א break, so that ס'זאל זיין up. And the daily איז נאך ביז דערווייל up. איך וואלט געזאגט אז ווילאנג ס'האלט אן די פאר levels איז definitely up. דא קען מען שוין definitely זאגן אז ס'האט פארלוירן momentum און אז ס'ברעכט די pivots. ווייל דא דריי levels פון pivots, וואס איינס לעבן די אנדערע. אויב ס'הייבט אן צו ברעכן די daily pivots, די קליינע pivots דא, דאן איז עס definitely a loss פון momentum. But איך וואלט עס נישט גערופן אז ס'איז down. איך וואלט ווען געווארט צו האבן א lower high און lower low, צו קענען זאגן אז די daily איז down. So ביז דערווייל איז עס up, און די hourly is definitely up. דאס קען מען נישט זען. So plain א ביסל consolidated and everything is still up. איך האף אז דאס ענטפערט the questions, and anything וואס מען קען אריינשיקן, קען מען ארויפגיין צו די trendmaven.com, אדער קען מען אריינשיקן אן email, and איך appreciate any feedback, and anybody וואס קען share ן מיט מענטשן וואס קענען benefit ן פון דעם, און דורך דעם מאכן זיכער אז מענטשן trade ן און invest ן מער מיט מער knowledge און נישט סתם אזוי אריינגיין as a gamble, איז definitely עס קען העלפן, עס קען העלפן יעדער איינער זאל ווערן בעסער, און איך appreciate your listening. שכוח, I'll see you next.